Bienvenue à tous dans Zournal en Créole, l'actualité en 20 minutes. Nou demar avek bann tit. MRA pou donn enn led finansie a bann konpagni ki gagn difikilte pou pey travayer swit a ogmantasion saler minimum ek konpansasion salaryal 2024, desizion avalize par Konsey de Minis. 60 milion roupi kanabis inn sezi par Special Striking Team dan Samarin la zordi. Bann trafikan inn tir kout bal lor bann polisie. Plis detay dan sa zournal la. Sekirite routier, lapolis inn kontrol 40 000 veikil e finn donn plis ki 4000 kontravansion lor 5 zour. Meteo, pa pou fer bon letan pou reveyon ek lane. Enn bas presion pe apros depi Madagaskar e li pe apros avek Moris. Epi aletranze, ger an Ikrenn, omwin 18 mor ek 132 blese apre bann frap ris. Madam, misie, bonswar. Bann konpagni ki exporte ek manifaktirie, bann PME ek bann ONG ki gagn difikilte pou mintenir zot biznes pou gagn enn lasistans finansier avek MRA, swit a ogmantasion saler minimum ek konpansasion salaryal 2024. Konsey de Minis inn zwenn zordi e finn pran not de sa desizion la. Explikasion. Bann konpagni exportatris e manifaktiryer ki prodwir pou marse lokal e ki ena enn sif dafer ki pa depas 100 milion roupi pou gagn enn som 2000 roupi par mwa, inklian boni fin dane, pou sak anplwaye a plin tan ki gagn saler minimum. Ek osi enn montan mansiel ant 1500 ek 2000 roupi kouma konpansasion salaryal pou 2024 pou sak anplwaye, inklian boni fin dane. Pou bann petit ek mwayenn antrepriz ki ena enn sif dafer aniel ziska 100 milion roupi, e bann konpagni manifaktiryer ki prodwir pou lemarse lokal avek enn sif dafer plis ki 100 milion roupi ziska 500 milion roupi, ek osi bann ONG, inklian bann institision charitab e bann kor relizie, zot pou gagn 1000 roupi mansielman pou sak anplwaye a plin tan ki gagn saler minimum, e ant 1500 ek 2000 roupi mansielman kouma konpansasion salaryal pou 2024 pou sak anplwaye, inklian boni fin dane. MRA pou donn osi enn asistans finansier a bann lezot lantrepriz ki ena bann difikilte, me o ka par ka. Pou ena bann amandman ki pou amene a l'Income Tax Act e bann regleman 2023, Workers' Rights Payment of Special Allowances 2023, pou abroze apartir 1 zanvie 2024. MRA pou koumans fer bann peyman apartir zanvie prosin. Mo ti pe fek dir ou, azordi gramatin, Special Striking Team lapolis ti pe al anserkle enn group trafikan ladrog dan Chamarel. E la, bann la inn koumans tir kout bal lor bann polisie la e zot inn sove. Sir plas, zot inn les 20 kilo kanabis dan enn valer 60 milion roupi ek zot inn osi les zot zarm. ACP Gangadin inn zwenn lapres azordi dan kazern santral e li finn donn bann detay lor sa loperasion la. E sinon, enn lot nouvel depi lapolis konsernan aksidan pay ki'nn arive sa semenn la. Lapolis inn aret sofer kamion la e zot a la resers propriyeter sa pwa lour la. Se isi dan Chamarel ki bann ofisie Special Striking Team lapolis ti pe al aret sink trafikan ladrog kan finn tir kout bal lor zot. Personn pa finn blese, bann bandi la finn sove ek zot inn les 20 kilo kanabis laba mem ek zot zarm osi. Kan nou pe anserkle e nou koste sa plas kot pou gagn ladrog la, zot finn mem fer izaz arm a fe. Erezman, okenn polisie pa finn touse par sa bann bal, bann pelet la. E kan lapolis finn revel lidantite, donk zot finn inform zot ki lapolis finn kordonn lelie. Donk pa reservi zarm, sinon lapolis pou servi zarm, li pou danzere. E finalman, bon sans inn prevalwar, zot inn kit zot zarm, zot inn kit zot ladrog, zot sak, tou zot inn sove. Nou sezi de fizi, enn kalib 12 ek enn kalib 16, doub barel, e sink kartous. Sa de firearm la, de firearm, bann kalib bien pwisan. Nou ena sink personn ki nou finn idantifie, zot dan le collimateur de lapolis. ACP Gangadin finn osi revinn lor sezi kanabinoid lasemenn dernier dan Sodnac e ki dan Tref Rozil, ek arestasion enn ansien footballer pou trafik ladrog sintetik, kot inn revinn lor kes enn ansien sanpion nasional. Nou okouran sa bann rezo la. Ou pou remarke kan nou met enn rezo hors état de nuire, nou osi survey sa lot rezo ki pou pouse kouma sanpignon la, la. Se sa mem rezo la, kan zot gagn kosion, zot met enn kes pa konpran, zot retourn dan lakriminalite, e nou pe trouv le rezilta la. E zot fer li pli efreyan, pli sokan. Nou met non tou nou bann atlet ki partisipe Zwe Olinpik. Mo trouv non Arnaud Casquette. Me mo sagrin, mo, kan mo trouv li finalman kot li'nn arive. La, ou pe dir mwa non enn footballer, mo pe donn ou non Arnaud Casquette. Ou al kot do, so non fisie, grave. Bann atlet ki ti fer oner o pei. Adwin komiser polis finn osi anons larestasion sofer kamion ki ti provok enn grav aksidan dan Pay mardi dernie. Propriyeter kamion la aktielman li wanted. ACP Gangadin dir ki sa veikil la pa ti ena sertifika fitness. Enn manm lekipaz depi bato de krwazier Le Champlain ki soupsone pou trafik kanabis finn arete pandan lanwit yer. Sispe la inn amenn bann lanketer dan plas lor bato la kot li ti kasiet sa ladrog la. Enn bato ki an se moman dan larad Port-Louis. Epi enn lot linformasion, sannla li konsern arestasion enn madam ki ena apepre 30 an dan Rozil. Lapolis inn gagn enn flakon ki kontenir ladrog sintetik dan enn valer 660 000 roupi dan so lakaz. Sa sispe la, se lepouz prezime trafikan ladrog ki ti arete semenn dernie dan Sodnac avek 41 milion roupi ladrog. Nou fer lepwin lor sekirite routier. Kouma ou kone, sa lepok la, ena plis lapolis an piblik ek osi lor sime. Depi le 23 desam ziska yer, lapolis inn kontrol plis ki 40 000 veikil dan Moris. E ladan, zot inn donn 8000 kontravansion. Mem si prezans lapolis lor sime li dekouraz sertin sofer inpridan, ena touzour sertin ki napa respekte kod de larout. Nou lor enn sime ki klasifie kouma B. Limit vites otorize isi, li de 60 kilomet er. Pourtan, sa vandredi gramatin la, ena bann sofer ki finn kontrole parski zot finn depas limit otorize. Zot pe ogmante plis ki 25 parfwa, e parfwa mwins ki 25 osi. E li bizin pa plis ki 60. Ena plizier klasifikasion de larout a Moris, kom nou ena lotorout, ki li klasifie M, M road. Nou ena, apre sa, nou ena bann A road, ki li klasifie, e so speed limit li 80. Epi nou ena bann B roads, li klasifie a 60. Alafin, nou ena bann urban and rural roads. Sa, li a 40 kilomet a ler. Ekse de vites se infraksion ki pli frekan. 639 sofer finn epingle ant le 23 ek le 28 desam. Pandan sa mem peryod la, lapolis finn kontrol apepre 40 000 veikil, 90 sofer ti pe roul sou linflians lalkol ek 20 sou linflians ladrog. Ninport ki kote, atann ou ki pou ena enn kontrol de lapolis, ke se swa bann baraz routie de la SMF oubien de la Special Support Unit, me osi nou bann karavann de breath testing ek drug testing osi. Nou pe fer sa dan enn bi pou kapav sirtou protez bann dimoun inosan, bann izaze de larout an zeneral, ki defwa vinn viktim. Deplwaman plis ki 11 000 azan lapolis atraver pei pe fer lor enn baz rotativ. Sa pou res parey ziska 5 zanvie. Enn prezans ranforse ki pe rasir piblik. Lapolis pe fer so travay, pe marse partou, dan tou magazin e partou kote. Travay pe mars dan lord, nou pena okenn repros ek lapolis. Mwa mem, mo ena plizier sofer kot mwa, me toulezour nou dir mem zafer, roul dousman, fer atansion kan sot lor sime. Mo trouve dan enn moman festif, ena pe pran zot prekosion, ena pa pran zot prekosion kouma bizin, me osi ki nou remersi lafors polisie, ki zot osi zot pe fer zot travay kouma bizin. Lapolis tou korek. Fer patrol tou bien la, partou. Sekirite partou bien. Mo panse bann transpor, zot la, kouma Rozil bloke la, li ok, bann la pe roul plizoumwin korekteman. E osi, ena boukou de polisie sir larout ki, mo panse, zot pe fer zot travay korekteman. Lapolis pe reiter so lapel pou ki bann dernie zour lane 2023 ek bann premie zour lane 2024 pas an tout serenite. Sa period lane la, bann magazin ek sipermarse ouver ziska tar. Boukou bann dimoun ena bann long lalis kiksoz pou zot aste e souvan zot pa verifie pri bann prodwi avan ki zot aste. Sertin komersan zot profite e zot vann zot prodwi pli ser. Bann ofisie Minister Komers pe fer bann landing inpe partou pou veye aski bann komersan pe afis zot pri e ki zot pa pe kouyonn dimoun. Zisteman, zordi, Minis Komers Doreen Chakori inn akonpagn so bann ofisie dan sa bann desant la. Sete dan Curepipe, reportaz. Bann fet fin dane, zot rim souvan avek bann vizit dan bann komers pou aste bann prodwi. Bien souvan, bann konsomater pey pli ser akoz bann abi de lapar de bann komersan. A Curepipe, enn vintenn ofisie Minister Komers inn fer bann desant sirpriz. Dan enn komers a Forest Side, bilan la li inkietan, 31 kontravansion, don 29 pou non-afisaz de pri ek de pou bann pri ki ti pli elve alakes. Nou fer boukou, boukou desant sur le terrain. Mo panse li tre, tre inportan ki le konsomater santi li proteze. Nou finn gagn de artik kot bann pri pa parey lor reyon e kan finn pas alakes, nou apel sa higher price, kot nou etablir de kontravansion. Ena 29 kontravansion ki'nn etablir kot pena pri ditou, parski sa, nou pa donn okenn sans, parski kan enn konsomater rant dan enn pwin de vant, la première chose ki li bizin gete, quel est le prix de l'article pou li kapav aste. Minis Komers Doreen Chakori li kategorik. Bann komersan bizin pa tronp bann konsomater. Li ti pe akonpagn bann ofisie diran zot desant. Nou pou ankor plis lor terin, kouma mo pe dir, parski nou kone la, aktielman, period de fin dane, akoz bann dimoun, zot pe fer zot bann asa de fin dane, kot zot pa pe get pri, zot bizin okontrer pran plis prekosion. Lapridans e de miz kan ou al fer ou bann asa. Verifie bann resi, verifie bien ki bann pri afise zot parey alakes e pa ezite denons bann abi. Azordi, inn gagn rezilta PSAC Module Assessment Grade 5, ek osi bann rezilta pou Reassessment PSAC, setadir bann zelev ki'nn fer bann lexame ratrapaz. Ototal, 904 kandida dan Repiblik inn fer sa bann lexame la, e ladan 687 inn reisi pase, e sa li fer poursantaz reisit dan lexame PSAC pas a 82,3%. Se enn deziem sans ki'nn vo lekou pou Etana. Li'nn pran par bann eprev Resit Assessment pou PSAC dan matematik, enn etap inportan pou li al fer so segonder lane prosenn. Bien kontan pou lane prosenn, se gras a mo mama ki inn ramas mo telefonn pou mo aprann plis. Nou'nn bien ankadre li, nou'nn pli pous li pou li'nn montre nou so zefor selman. Nou'nn pous li, li'nn montre nou so zefor, nou'nn explik li bann, defwa prese ki fer zot kan konpoze prese plito. Me nou'nn bien ankadre li pou sa. E mo trouve sa inn aport so fri ki zordi li'nn resi, li'nn fer so zefor, li'nn montre nou ki li kapav. Bien, félicitations. Merci. Voilà, madame. Fer inpe zefor, reviz boukou, sa la. Très content, grande joie, surtout pour Lucas, félicitations. Très grand effort de sa part. Sa mem kelke zour la, mo'nn fer bann zefor, apre mo'nn pase. E bon, li donn tou seki li kapav de limem. Li fer tou so zefor, me sa inn donn li enn extra pri. Wi, li amenn enn gran lazwa dan lafami e pou limem. Lekol primer Baichoo Madhoo ki trouv dan Belle Rose, li ti enn parmi bann 45 sant ki'nn amenaze pou reassessment. Enn karantenn zelev finn partisip a bann eprev de ratrapaz. C'est une bonne initiative, parce que l'enfant aurait dû attendre une année pour reprendre part. Mais là, avec l'occasion qu'il a, l'enfant a pris part à un seul sujet, il a réussi. Maintenant, il a un certificat complet et il pourra aller au collège l'année prochaine. Vu qu'il y avait le Covid, ils ont déjà perdu une année. Or donc, je suis satisfaite et des parents et des élèves. 904 zelev finn pran par dan PSAC Reassessment dan Repiblik Moris, 687 zelev finn reisi, seki finn fer grinp le to de reisit de 77,47% a 82,03%. De plis, Bann rezilta PSAC Modular Assessment grad 5 finn egalman remet a bann paran lekol primer Bechoomadoo, enn to de reisit de plis ki 85 poursan finn note dan sa etablisman la. Reveyon ek lane pe koste, ou pe sertennman poz ou lakestion, letan kouma pou ete? Ebien, move nouvel pou fer move tan, selon stasion meteo Vacoas, pou ena lapli zour reveyon ek osi le 1 zanvie pou ena lapli. Ena enn bas presion ki pe evolie pre avek Madagaskar, e la li pe apros avek Moris. Explikasion. Pou ena niaz ek lapli, se bann previzion Stasion Nasional Meteo pou bann dernie zour 2023. Avan reveyon, Stasion Nasional Meteo pe prevenir ki napa pou ena botan sa bann prosin zour la, sirtou zour Sin Silvest. Pou le reveyon, nou pe atann ki dan lapremidi, swit a enn briz de mer, nou pou ena bann devlopman niaze dan sekter wes, sid-wes ek plato santral avek lapli lokalize. E lapli la, li kapav modere par moman avek risk gagn loraz izole. Me leswar, nou pou ena bann niaz venan di nord-wes ki pou inflians letan. E donk, diran lanwit, tar diran lanwit, letan pou koumans gate e li pou vinn gradielman niaze e nou pou ena bann lapli par moman. 1 zanvie 2024, nou pou akeyir Nouvel An touzour avek grizay ek bann lavers ek osi loraz. Prezans enn bas presion a les Madagaskar, se akoz samem pou ena sa letan la. Apartir lindi, seki pou arive, se ke nou pou ena enn bas presion ki pou evolie a les de Madagaskar. Sa sistem la pou bouz ver le sid-est e donk li pou trouv o sid de Moris mardi. Donk, nou pe atann ki nou pou ena bann niaz aktif asosie a sa sistem la ki pou inflians letan a Moris. Donk, apartir lindi, letan pou gate. Letan li pou niaze sir lil e pou ena lapli par moman. Lapli la, li pou modere a fort osi, akonpagne doraz. E apartir mardi, nou pe atann ki lapli la, li pou pli frekan. E sa bann niaz asosie a sa bas presion la osi, li pou inflians letan kot Rodrig osi, apartir lindi swar. Donk, nou pe atann ki lapli pou pli frekan ek gro par moman a Rodrig apartir lindi swar. Nou pe atann ki lamer pou move osi apartir lindi. E donk, pou ena osi bann laoul. Donk, nou pe konsey bann piblik pa fer bann sorti an mer apartir lindi. Enn koumansman lane sou lefe enn bas presion, ou bizin res vizilan. Chandradev Bandhu inn vinn nouvo prezidan District Council Flacq. Li finn eli a linanimite azordi pandan enn reynion spesial dan District Council. Li dedie so viktwar a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Parmi so bann priorite, li dir, se reamenazman plis infrastriktir spor dan 23 vilaz sa rezion. Mr. Bandhu Chandradev is unanimously. Chandradev Bandhu finn eli prezidan a linanimite sa vandredi tanto la, apre enn reynion spesial ki ti organize dan siez konsey distrik Flacq. Li finn prezid so premie reynion apre so eleksion. Mo dedie sa viktwar la a nou Premie Minis, Misie Pravind, Lonorab Pravind Kumar Jugnauth. E nou la pou travay pou nou lider e nou la pou travay pou kontinuite de nou District Council e nou la nou pou travay dan enn team spirit, alor pou amenn le District Council dan enn meyer District Council ki kapav vini. Nou pou travay an sort ki avek nou bann minis e nou Premie Minis osi. Nou pou gete ki bann problem ki et priorite a rezoud. E sirtou, mo dir ankor enn fwa, nou Premie Minis an avan, e mo swete e nou kone ki nou Premie Minis pou ed nou pou mont sa distrik Flacq la a enn bon nivo. Alor, nou pou travay dan lintere nou 23 vilaz, parski le 23 vilaz, sa se konsern nou Premie Minis, so gouvernman. Chandradev Bandhu, enn abitan Ekwanyar, li finn eli pou enn manda d'1 an. Mo retrouv ou dan enn ti moman apre enn paz pib. Aletranze, ger an Ikrenn, omwin 18 mor ek 132 blese apre enn kantite frap ris zordi gramatin. Anefe, Larisi inn fer plizier frap lor plizier lavil dan Likrenn, ikonpri lakapital Kiev. Se enn kantite rekor de bann misil ki zot inn avoye, anviron 100 misil. Apre sa bann frap la, Likrenn pe demann plis led avek kominote internasional. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, ena enn kouran der leze ek imid ki pe sirkil lor nou rezion. Pou previzion pou prosenn 24 er, pou fer esansielman bo tan pandan lanwit ek demin gramatin, sof inpe gro lapli okazionel lor bann oter. Pou ena bann devlopman niaze ki finn prevwar demin apremidi a lwes, dan lesid ek osi lor plato santral avek bann gro lapli lokalize. Sa bann lapli la kapav modere par moman avek pou ena risk osi ena loraz. Sinon, letan pou mi kouver dan bann lezot landrwa. Divan pou leze ek variab pandan lanwit, li pou soufle depi les nor-es anviron 15 kilomet par er demin. Lamer pou azite andeor brizan avek gro vag depi sid-wes ziska 1 met 50. Epi soley pou leve demin 5 er 31 ek kouse soley 18 er 52. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion, madam, misie. Bonn sware e bon wikenn.